Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къенин юкъуз Сулейман-Стальский райондин центральный библиотекада азиз Рамазандин вацра мусурманрин сувариз талукьарна «Ислам: дуствал ва садвал мягькемарзавай дин» мярекат кьиле тухузва. Рамазандин вацра гьар са мусурмандиз сив хуьн ферз я. Гьа и вацра Мугьаммадаз, алейгьи салам, вичин девирда инсаният санал патал сифте я пак Къуръандин аятар ракъурна. Пайгъамбардин, алейгьи салам, гьадисда лугьузвайвал, Рамазан варз алукьнамаз женнетдин варар ахъа жеда, жегьеннемдин варар агал. Эгер инсанриз Рамазан вацра икьван хъсанвиле чир хьанайтӀа, абуруз и варз уьмуьрлух яргъи хьана кӀан жедай. Гьа икӀ Аллагьдивай мергьяматлувал тӀалабна жезмай кьван хъсан крар авун, ахъагъай кпӀар къаза хъувун, жуьреба-жуьре дуьаяр авун, исламдин илим чирун меслят къалурзава. Сив хуьн Аллагьдиз явларзавай кас патал ферз я. Къенин чи мярекатдал атанвай дин эгьли инсанри квез ихтилатар ийида. Гаф гузва Кьасумхуьруьн райондин мискӀиндин имам Гьасан гьажидиз. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Гьуьрметлу тир диде-вахар ва гьакӀни килигзавай тамашачияр вири. Шукур хьуй Аллагьдиз, альгьамдулиллагь, чаз ихьтин варцар, суварар ва пак йикъар ганва Аллагьди. ГьакӀ Аллагь Таалади чун икӀ адакай сергьятламишнавай хьиз, къеда яргъал тефидай хьиз, гьакӀ кутуна инсан, мусурман гьа и диндик. Са чувуд ам рахадайла фекьи лагьайвал. Гьада лугьузва, и лугьузва мусурманри лугьузва дуьнья къачудал. ГьикӀ, вучиз лагьайтӀа абур чпин Аллагьдихъ галаз алакъа хуьзвайбур я. Йикъа вад сеферда лугьузва ада вичин капӀ тӀяй тавурла, ам яргъал физвач. Муькуь чибур хьайитӀа лугьузва, гьа килисадизни геж физва, гьафтеда садрани физвач. Гьа ибур гьа чпин алакъада авач, чизвайди и динди гьихьтиндаз фикир гузватӀа, яргъал тефидайвал инсан. Чна гьикӀ жезва, аял гвайла яргъал тефидайвал, жуван патав гвайла икӀ хуьз жезва ман. Инсанни Аллагь Таалади вичивай, яни диндивай яргъаз тефидайвал, гьахьтин сергьятламишнава. Гьа и Рамазан варзни йиса садра къвезва, ихьтин ам я, са варз я, михьивилин ва эдебдин, жуван беден михьзавайди, рикӀни михь лугьузва адалди, ибадатдалди. Ахьтин са мад Аллагь Таалади чаз ганва фурсат лугьузвайди я, ахьтин вахт я. И вахтунизни еке фикир ганва ислам динда. Лагьанва чаз, чизва, ислам дин ибарат я вад дестекдикай ман. Вад дестекдикай ибарат хьайила, сад лагьайди келима шагьадат чаз чизва, кьвед лагьайди капӀ, капӀ авун, ферз капӀ я гьар са Аллагьдихъ инанмиш касдин. Аллагь сад я ва пайгъамбар гьахъ лугьузвай кас, гьадаз капӀни авун ферз я. Кьвед лагьай, пуд лагьайди жезва чаз закат гун, им чаз чизвайди кесибриз, девлетлу инсанри, алвердал машгъул инсанри, гьабуру гана кӀанзава са тӀимил пай вичин девлетдикай. Ам еке шей туш. Месела, 1 миллион пул авайдаз йисан къене гузвайди 25 агъзур я. Им вуч я? Са гъвечӀи шей я ман. Гьа, гьакӀ ятӀани гьамни гуз жезвач. Нагагь лугьузва закат гузвай тиртӀа инсанри, и дуьньяда кесиб амукьдачалда. ГьакӀ хьун авурди, виликдай гьакӀ хьун авурди я. Умар ибн Абдулазиз девирда мусурман халифат къене закат гудай гуниз талукь, яни ам хьана кӀанзава кесиб, лап кесиб гьалда авай, идакай кесиб гьалда авай кас хьана кӀанзава ман, ва мад ам, гьана буржар алайбур, абур четин гьалда авайбур. Ихьтин инсанар амачалда. Амачалда мусурман гьукуматда, халифат еке, Африкадиз тухузвайбуру. Чпин закат Африкадиз тухузва, гьана падава. Има дуьз ингье ислам дин ихьтин шей. Ва гуьгъуьнлай къвезвайди я чаз ингье сив хуьнин варз алукьна са вацран къене. Са бязибур гъалатӀ жезва. Ну, лагьайлани ам жезвач, са варз хуьн кӀанзавайди. Пуд югъ сифтеда, юкьва эхирда хуьн, им адалайвал, ам суннат сивериз талукь шей. Са ни ятӀани лагьанзачиз, ван атанзачиз гьа и гафар, ахпа агакьарзава. И гзаф шейэр авай къеда иливар тахьана инсандивай ман, Са инайтӀани ванатайбур лагь хъийиз, бубайри бицӀ икӀ лагьай тир, бубайри лагьана жеда, за лугьузва, бубайри лагьана жеда, лагьанвайди я, вуч я, суннатдин сив хуьдайла маса варцара, месела, чаз пак варцар ава, Мугьаррам варз ава, Зулгьижжа ава, маса варцар ава. ГьакӀ гьадалай гъейри, гьар вацра пуд сив хвейитӀани хъсан я лугьузвайди я, пуд сувабдин сив. Има са варз хвейи хьтин суваб жеда лагьана. Им сувабдин сивериз талукь я. Ферз тир сивер, ибур са варз хвена кӀанзава кьиляй кьилиз. И кар тестикьарзавайди я муькуь светский алимрини лугьузвайди я абуру. Са и Урусатдин алимди амуна, йисан къене лугьузва, пуд ва я кьуд гьафте инсан лугьузва вичин беден михьна кӀанзава пост лугьуз, сив хвена кӀанзава. Ибурун кваз гьа чӀалал атанва. Ва чизвайди са Нобелевский премия амунва, вичин тестикьарна хвенва, гьа и сив хуьнин патахъай. Сив хуьн лагьайла, мусурман сив хуьнин патахъай авунач, амма Япониядин алим я. Японияда авай мусурман тушир алим я. Ада лагьанва, и каш гун бедендиз гзаф вахтунда гьахьтин менфят авай шей я, гьавиляй гьадаз хийирни жезва еке. Ва чаз лагьанвайди я, куьне сивер хуьх, куьн сагълам жеда, и гафар. ГьакӀ ятӀани чна, чаз чизватӀани, адалай мусурман чаз вуч лугьуз? Сив хуьн, сагъламвал, жуван беден хъсан хьун патал маса ниятар аваз хвена кӀанзавач, хвена кӀанзава Аллагь патал. Гьа и кӀвалах хьайитӀа, чаз еке суваб жеда Аллагь патай. Эхь, са бязибуру чпиз кашни гузва, аман гузва, маса кӀвалахар жез диндин, амма Аллагь патал тахьайла, гьам дуьз жезвач. Чаз лугьузва, гьа гьи ибадат хьайитӀани, Аллагь патал ая лугьузва, ахпа Аллагь кьабулзава. Нагагь чаз ният аватӀа, Аллагь паталдини хьурай, ва атӀа касдизни акурай лагьана, ихьтин ният аваз хьайитӀа, Аллагьди лугьузва, атӀа касдиз хьурай вири, заз герек туш. Фена къиямат юкъуз лугьудалди Аллагьди, атӀа вуж патал авурди ятӀани, гьадавай гахчу. Гьа икӀ чаз амани бедендайбурни гьалтайтӀа маса шейэрни. Ва вад лагьайдини, ама гьаж. Гьаждин вахт алукьзава. И август эхирра, сентябрь сикьвелера физва гила гьаждал. Имни еке везифа я чи гьар са мусурмандин хиве авай. Анжах уже вичин такьат авай, гьаниз физ жезвай, гьар садан хивени тунвач Аллагьди. Гьаниз такьатар кӀанз хьи, 100000-дилай артух кӀанз. Гьа, гьаниз килигна Аллагь Таалади мад чаз лугьузва, квез мумкинвал авайди Аллагьди гузва. Лугьуз Аллагь Таалади, بسم الله الرحمن الرحيم: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Аллагь Таалади инсандин хиве тунвач вичелай алакь тийидайди. Алимри лугьузва, неинки инсанди, гьатта гьайванрини нефс, гьар са чан квай шейинин хиве тамир лугьузва, чаз чизвайди я, гьи къайда са сеферда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام кьилив деве атана, деве атана гьакъикъатда шикаят авун лугьузва. Ви вуч хьана, иесидилан зал гзаф ам пару язва, ялиз тазва, завай ял чидайди, тӀуьн гузвач лагьана, ядни гузвач лагьана дуьздаказ. Деве шикаят авун, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, ваз Аллагьдихъай кичӀедач лагьана. Гьатта и гьайвандин хиве тунвач Аллагьди ман, гьадавай алакь тийидайди. Инсандин хиве иллаки адалай тунвач. Гьавиляй чна фикирна кӀандач, чавай тежезвай кӀвалах лагьана гьич садани, алакь тийизвай кӀвалах са бязибуру гаван къвезман, 14-15 йис хьанвай аял сив хуьдайла, аял туш, ам са еке бубайрин девирда, адалайвал, мехъер кьун гана акъудзавай тир кӀваляй. 15 йис хьайила чаз лугьузвай, чаз и школада кӀелай «Культура традиций народов Дагестана» лугьузвай ктабда кхьенвай тир гьакъикъатда, чаз муаллим лугьузвай тир, 15 адалай йис хьайила лугьузва, бармак аял ракӀар гьахьзавайди я, бармакдал ягъзавайди я са патахъай гада, ахпа кӀвачел акъвазайтӀа, итим хьана лагьана, яла, лавал мехъер ийизвайди я. Гьа исятда чна чи аялар хъхьана гьабурукай. 15 йис хьайидакай, са еке ислам диндани гьам я, вичин яшар тамам хьанвай аял. Аял лагьайла, са еке гада, итим я, вичин жаваб гузвай, вичи ийизвай вири амалрин, кӀвалахрин. Эхь, гьа яшар тамам жедалди ада амани кхьидач лугьуз гунагьни диде-бубад хиве ава. Диде-бубадиз кхьида авур чӀуру кӀвалахар. ГьакӀ лугьузва. Гьа, гьадаз кхьидач лагьайла садбуру шад жезва, ну, аялри патахъай жаваб тагудайди хьиз. Амма вири куьрелди квез лугьун, ислам дин, куьне чирайтӀа вири абурукай патарихъай, тамам дин. Са патахъ лагьаналди куьтягь жезвач. Месела, чаз лугьузва, женнетдикай ахъайзва. Женнетдикай ахъайзва ва лугьузва сагьигь ада гьадисда, Гьана ава лугьузвайди, ما لا عين رأت лугьузва, вилериз такур ва япариз ван татай шейэр, гьатта рикӀин хиялдизни, фикирдизни татай шейэр. Куь фикирдиз къвезвани? Авач, зи фикирдиз тич, мумкин туш ман атун. Гьахьтин шейэр ава лугьузва женнетда, хъсанвилер. За ахпа гьа са вахтунда лугьузва, жегьеннем лап ихьтин чӀуру чка я, анава азаб, адалай Аллагь чухурай, эхь жедач инсандивай. Им вуч лагьай чӀал я? Аллагьди лугьуз чаз ибадат ая, заз ибадат ая, ва зи азабдихъай кичӀе хьухь лугьуз. Яни умуддини, умуд ава Аллагьдин регьимдихъ, ва кичӀе я Аллагьдин азабдихъай. Чун вуч я, гьабурун арада ава ман кьве шейини. Умудни ава са патахъай, муькуь патахъай кичӀени я азабдихъай. Вучиз лагьайтӀа чавай чун дуьз тухуз жезвач. Инал лагьайвал, лезгийрин мисал авайди я, фекьи аватӀа гунагь квачир лугьудал. Фекьи авач гунагь квачир лагьайла, ам дуьз гьакъикъат я. Анжах пайгъамбарар я гунагь квачирбур. Амма фекьидиз вуч ам ийиз ман? Фекьидиз чизва, регьятдаказ Аллагьди гъил къачузвайди гунагьдилай, эгер рикӀин сидкьидай туба авуртӀа. Гъил къачун, я Аллагь, са чӀуру кӀвалах хьана, гъил къачун тӀалабзава Аллагьдивай. Са касдик галукьнаватӀа, хкӀанватӀа, гьадавайни гъил къачун тӀалабзава. Гъил къачуна, амач. التائب من الذنب كمن لا ذنب له лугьузва гьадисда. Гунагьдивай гъил къачун тӀалабзавай инсан лугьузва, гунагь тавурдаз ухшар я. Ва гьа са вахтунда чаз лугьузва, гзафбур аквазва чаз ман, ина ибадатдин варз я, куьтягьна жез и варз ман. Ада хъсан ихтилатар авуна, чӀехидайдалайвал, вуч хьана, и варз чизватӀа, адан къимет чаз, чаз ам гьамиша давам хьана кӀанзавайди. Йисан къене, йисар гьа-гьа и варз хьана кӀанзавайди. Ва чаз лугьузва Аллагь Таалади гьадисул къудси: Эй зи лукӀ, лугьузва, эй Адаман хва, يا ابن آدم, эгер ваз зи регьимдик ваз умуд аватӀа, лугьуз ман чаз ван къвезва, Аллагь регьимлуди я, Аллагь гъил къачудайди я лугьуз, и къайда инсанри гунагьарни ийизва, амани ийиз ман, ибадатни ийизвач Аллагьдиз ман. Лугьузва, эй Адаман хва, хва лагьайла гила рушариз талукь я ман, вири адалай хва сифте хьанвайди я, ахпа гила итим, яни сифте халкь хьанвайди ман. Гьавиляй гьаник акатзавай дишегьлиярни гьа и гафуник. Квез лугьузва, эгер зи регьимдик умуд аватӀа, куьне заз ибадат ая. Яни куь хиве тунвай ферзер кьилиз акъуд. Ина лугьузва сив хуьн ва маса шейэр. Куьне заз ибадат ая лугьузва. Зи регьимдик ахпа умуд кутур куьне. Яни са кӀвалах авун ахпа кутур. ГьакӀ авай зун, ам лагьанвайда ацукьзавач кьван чун. Чна физ къазанмишзава, сада базардал кӀвалахзава, муькуьда сала кӀвалахзава. Умуд авач чаз са бегьер гуда лагьана ада, са хийир гуда лагьана. Чаз ада чизвач кьван, ма лагьана, и кӀвалах авур чаз ихьтин жеда лагьана. Ни марфар кьван, бегьерарни кьванбур хьанвач адалайвал. ГьакӀ ятӀани чна мад къведай йисузни цада. Гьа, аман цада, салани, емишни жеда, иншаллагь, чаз кьадар. Ну, садан икӀ ацукьайла чаз лугьуда ман, имам аль-Гъазалиди رحمه الله лугьузва, чириз, чирвал къачуз кӀанзавай кас фида лугьузва мектебдиз, медресадиз, гьихьтин чирвилер чиз кӀанзаватӀа, ана къачуда. КӀвале ацукьна, Аллагь регьимлуди я, Аллагьди вичиз кӀан хьайитӀа, зи кьиле гьа чирвилер гьа и ксай чкадал твада. ИкӀ лугьуз хьайитӀа, куьне вуч лугьуда, гьи жаваб гуда? Им ахмакь я лугьуда ман. Тушни? ГьакӀ лугьуда хьи. Гьа кас акуртӀа, куьне гьакӀ лугьуда, кар чкадал твада. Гьа и къайда чаз лугьузва, эй инсан, лугьузва, вун ацукьмир, Аллагь регьимлуди я, икӀ ийиз, амалар кьван тийидайвал, вуна умуд жедайвал ви амални я лугьуз. Гьа гьадисул къудсида лугьузвайвал, ваз гуьгъуьнлай къвезва гьадан, ва ваз кичӀезватӀа лугьузва зи азабдихъай, яни жегьеннемдихъай, муькуь шейэрикай, сурун азабрикай, вуна лугьузва, заз аси жемир вун, вуна асивал тур. Вун заз аси жемир лугьуз. Гьа и кар къалур лугьузва ваз захъай кичӀезвайди. ТахьайтӀа лугьузва заз аси жез, югъда аси жез, гьар камунал, ахпа лугьуз хьайитӀа, заз Аллагьдихъай кичӀезвайди. ИкӀ лугьуз хьайитӀа, ибур гафарни крар кьван тийизва, лагълагъ жез гьакӀан. Гьада лагьана кӀанзаватӀа, зун алахъзавайди Аллагьдихъай кичӀе жез. Гьа икӀ кьван лагьана кӀанда. Ва вич алахъни авун кӀанда гьа гафар лагьайла. Гьадакай хийир жеда. Къуй Аллагь Таала чаз генани куьмек гурай, инал гила мадни Гьуьсейн гьажини рахада, иншаллагь, ракъурни. Квез суалар хьайитӀа, ахпа гудайвал. Иншаллагь, рази хьуй. Чи мярекатдал атанва гьаждал фена хтанвай Гьуьсен-гьажи. Гаф гуда Гьуьсен-гьажидиз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, динэгьлияр, азиз тир вахар, яни кӀватӀ хьанва. Шукур хьуй Аллагь Тааладиз, къенин юкъуз чун и библиотекада, илимдин кӀвал лугьузва идаз. Ида гьар жуьре са илимдин кӀвал ава. Ктабдин гьар са илим ава и кӀвалин къене, кӀвалин къене. ГьакӀ ина шукур хьуй Аллагь Тааладиз, чна ийизвай ихтилатар гьакӀ фидайбур тухур гьава я, гьабурукай менфят къачудай инсанрикай хьуй чун. Амин. Библиотека лагьай, илимдин кӀвал лагьай вядеда ина авайбуруни, белки вири кӀелзавачтӀани, са юкъуз ятӀани илим агакьзава. Илим вуч я лагьайла, гьар са рекьин вичин илим авай. Шариатдини за ихьтин ихтилат ийин, чи яшайишдин. Яшайиш Аллагь Таалади Адам пайгъамбар, عليه السلام, и дуьньядал авудай вядеда, чаз гьадахъ галаз вичин руководство, гьадаз талукь инсандиз крарни галаз авуднавайди дуьньядал. ГьакӀ инсанар дуьньядал яшамиш жез, яшамиш жез, алатиз рекьелай, Аллагь Таалади пайгъамбарар ракъагъиз, чаз яшамиш жедай къайда чирнавайди Аллагь Таалади и дуьньядал. И чаз хкведални дуьньядилай, и дуьньядилай хкведални гьикӀ хтана кӀанзава чизвайди. Исятда вучиз за ихтилат ийизва лагьайла, гзафбуру, а яшайиш гьикӀ фейитӀани жедачни кьван лугьузва. ГьикӀ фейитӀани физвайди, ну, чна гекъигна алцумай вядеда гьикӀ хьайитӀа, 100 йис и вядеда гьикӀ хьайитӀани тухузва, ахпа ахиратда, ахират лагьайла, им чаз Аллагь Таалади агакьарнава, са шумуд агъзур йисар адан и кьил и кьван авач куьтягь тежедай кьван. Чи фикирдиз гъанва гьадан и кьил акьван авач авайди, чун хъфизвай дуьньяда. Гьана азабрик хьуни, и дуьз жув женнетда хьуни са гафар туш. ГьакӀ ина Аллагь Таалади чун рекьелай зурзавай шейтӀандикай къакъудун патал пайгъамбарар ракъурна. Яшайиш чаз, чавай вядебур лагьайла, шариат лагьай вядеда, дин лагьайла, гъавурда акьазвач, ам вуч лагьай гаф я, къачуна Къуръан, пак, Аллагь Таалади ракъурнавай ктаб, гьада кӀелна лугьузва, гьана авай гафариз гьакӀ яб гана хьайи куьтягьна гьадал амал авуртӀа ийида, ийидачирди ваъ, гьам чи яшайиш я. Чаз Аллагь Таалади ракъурнавай гьар гьи пайгъамбар ракъурайтӀани, гьа вядеда, гьа девирдиз килигна, халкьдин вичин адаз развитиедиз килигна ракъурна агакьарнавай ктабар я, Аллагь Таалади кьуд калам ракъурнава. Гьадалай вилик свитокар лугьуз, кьил-кьил чарар ракъурнава. Чаз чи صلى الله عليه وسلم пайгъамбардиз кьуркьан ракъурна 23 йисан къене яваш-яваш гьар са аят, гьар са предложение лугьузва квез. Има вичин яшайишдихъ галаз кьадай къайдада, гьикӀ дегиш жедатӀа, гьикӀ вуч авуна кӀандатӀа. Гьам яшайиш я. Чаз чирзавайди Аллагь Таалади, пайгъамбарар ракъурна, чун гьикӀ тухудатӀа, гьикӀ яшамиш жедатӀа. Ну, алай вахтунда лугьузва, зун яшамиш жезва, а шариат заз герек туш. Исятда авазва вахтунда гьа чна, герекни жезва гьи вядеда лагьайла, чаз шариатдиз амал ийизва гьи вядеда лагьайла, инсан кьей вядеда. Гьа вядеда авазва ана инсанар, адетар, шариат чизва чи адет я бубайри, инал Гьасан-гьажиди лагьайвал, адетар какатнава, адетар, хъсанбурни авайди, писбурни. Хъсанбур гьибур лагьайла, шариатдин алай амай чи адет. Амма адет туш, шариатдин кӀвалах я, чна гьадаз адет лугьузва. А хъсан кар шариатдай атанвай чаз тӀимил амукьзава арада. А шейтӀан арада гьада, адакай чна адетар ийизва. Гьа, кучукдай вядеда, исятда бубайри юкьва твазва мейит вучиз? Киза и вопрос именно лагьайла, ибур чаз герек тир кӀвалахар я. Герек авай туш гьамана тун алчӀад кьилихъ ацукьун. Я гьадахъ манияр лугьуни, я эверзава исятда чна са бязи дишегьлийриз, ам обязательно кӀан туш. Ада вичин къачуна физвайди и дуьньядилай. Эхь, зикр авуртӀа хъсан я кьилди акъвазна, ийизвани чна ваъ. КӀватӀ хьана ацукьзава. Я атай инсанарни лугьузва, ацукьдай туш анал. Вичин бахшалугъ гана экъечӀна ахлад. Ибур адетар я какатнавай. Шариат акъудзавай туш, шариат къалурнавай рехъ чаз чир хьайивайди, чаз чирвилер чна гьа кӀвалахар ийизва. Гзафбуру лугьузва, я бес, а флан ибур икӀ лагьаначирди, бубайри икӀ лагьаначирди. Валлагь, за квез са гаф лугьун. Бубайрин чи дидейри адай физвай исятда, исятда лагьайла кьуьзуьбурукай кас амач, амай кьуьзуьбурни гьабурун бегьем гьабурун чӀал. Совет гьукуматдин 70 йисан къене чна рикӀелай вегьена. ГьакӀ хьана адетар, шариатар какадарна. За яргъал ам ийидач, гьакӀ хьана, иншаллагь, квез шариат кьисмет ийидайбурукай хьуй. Чазни ахьтин зурба илимар авайбур туш, ну, иншаллагь, илимар къачуз алахъна кӀанда. Чна шариат рекьяй чирвал къачун тавуртӀа, чна чун тухузвай къайда, чаз чун гьикӀ ийизва, вуч ийизватӀа, чаз хъсан аквазва, ам шейтӀан чаз хъсан къалурда. Ну, дуьз жезвач а кӀвалахар. Шариатдиз кьадайвал хьун патал, эхь, чна сифтени-сифте Аллагь Таалади вад кьил капӀ кутунва. Ийизвани ина авайбуру гзафбуру? Библиотекада илимдин кӀвале авачун лагьана, авач ман, илим вири са литературадан къачузва чна, муькуь биологияда, химияда, гьар рекьяйни къачузва. ГьакӀ чтение муькуь адан къачузва. Ну, исятда чна килигайтӀа, илимдин действительно Аллагь Таала чна къалурнавай рекьин ина ктабрикай, по-моему, мумкин тахьуни. Авазва. Иншаллагь, гьадал амал ийизва. Аваз, иншаллагь, шукур хьуй Аллагь Тааладиз. Амал ийизватӀа. Ну, тийизвайбуруз амал кьисмет авурай Аллагь Таалади. Адалай гъейри, са бязибур чи бубайрикай лагьана, чи бубаяр ихьтинбур тир, шейхер тир лугьузва. Зун бес гьадан абурухъ. Чна амал авуна бубадал, эхь, бубад, конечно, несил хъсан хьайила, дидени адан вичин веледарни хъсанбур жеда лугьузвайди. Ну, са бязи, иншаллагь, шейхерин гьихьтин аялар заз чида, чи анва зурба алимрин шариатдин рекье гьаряй кьван тийизвай. Чи бубайри икӀ авуна. Чи Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лагьана, арабрин превосходствони амай арабрин лагьана, только Аллагьди хъа кичӀе хьун лагьана, шариат къалурна чирун лагьана. Гьам я лагьана вири чӀехивал лагьана. Амад лагьана арабриз пайгъамбар гьабурун арада акъатна, абурун зурбавал ихьтин еке дережадин ам авай туш лагьана. Гьар инсанди лагьана вичин шариатдай чирвал къачуна гьадал амал ийизвай ксар я. ГьакӀ ина чал агакьарна Аллагь Таалади цаварал хкажна чи пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم. Вад кьил капӀ, им гьакӀ Аллагь Таалади гьакӀ адазни гьикӀ ийида чирна Жибраил малаик, эвичӀ хъувуна. Чи поклонарни гьар малаикди гьикӀ ийизватӀа, гьар цаварал экъечӀайди, гьар поклонарни гьана къачунвайди. Гьа вуч кӀватӀун чи صلى الله عليه وسلم гъанвайбур туш. ГьакӀ ина квез кьисмет хьуй виридаз, заз, ну, куьрелай ама ихтилат чна хъвани, куьрелай. Виридаз кьисмет хьуй. И за сифтелай гьакӀ хьиз, и чна лагьай гафарикай амал авуна гьадал, адет действительно гьар са касди амал авуна вичин дидедихъ кудай инсанрикай хьуй. Чи диндин мярекатдал теклифна атанва Наида хала. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Заз вуч лугьуз кӀанзава и рушариз, дишегьлийриз ина, ацукьна яб акалзава куьне. Куь башта чаз чи имам Гьасан-гьажи хъсан раханва. Гзаф грамотный кас я ам, рахадайла даже квез акунма гьикьван хъсандиз икӀ гъавурда акьадайла рахана а кас. Адалай гуьгъуьниз чи Гьуьсейн стхани рахана. Чухсагъул гьабуруз, абурун чан сагъ хьурай, квел и дагъват ийизвай. Квел дагъват авуна. Квел агакьарна лагьана кӀанзавай гафар. За дишегьлийриз лугьузва хьи, садрани геж туш. Аллагьдиз ибадат авун садрани геж туш. Яш хьана лагьана, къуват амач лагьана, сагъ чан амач лагьана, акъвазардай ихтияр ганвач шариатда. Шариатда лагьана хьи, эгер геж хьана лугьузватӀа, куьне куьз геж хьана лугьузватӀа, са Аллагьдиз чизвайди я куь авай къайда, ну, кефи авачни, я тахьайтӀа вахт авачни, я тахьайтӀа кӀан тушни рикӀяй. Са Аллагьдиз аквазвайди я куь рикӀин ният. Мад садазни аквазвай туш. Инсанриз чир жезвай туш. Инсанриз квевай гьикӀ кӀантӀани кӀан, квевай гьикӀ лугьуз кӀан хьайитӀани, квевай лугьуз жезвайди инсанриз аку. Зун начагъ я, гафуна зун икӀ ятӀа. Начагъдани вичин мисел, вуч къатканвай мисел, ибадат ая лагьана хьи чаз. Къатканвай мисел, вилери ишарадал ибадат ая лагьана хьи бес чаз. Чна вуч авурай? Чаз лагьанвай кӀвалах Аллагь Таалади чна тамамарна кӀанзава. Аллагьди куь дуьз рекьел гъурай, и чи регьимдалди чна тӀалабда, чи гьар са капӀунал чна тӀалабзавайди я, за гьамиша тӀалабзавайди я: я Рабби, мусурман уммат ви рекьел гъваш. Ваз къуватни ава, къудратни ава. Чна дагъватни ийизва, чна лугьунни ийизва, ну гьам бес кьадар жезвач. Аллагьди къуват артух ая. Куь рикӀе турай гьада, гьа ният, куь ибадат къведайвал, квез ибадат ийиз кӀан жедайвал гьадаз. Чун халкьнава лугьузва хьи, чунни женерарни халкьнава вичиз поклонение авун патахъай, ибадат авун патахъай. ГьакӀ хьайила, гьар са мусурман дишегьлиди вуч и дуьньядай хъфидалди фикирна кӀанзава вичин ахиратдикай. Ахиратдикай гьар къуз фикирзавайди инсан, гьар сятина, гьар са секундда фикирна кӀанзава даже. Вучиз яни? Вучиз лагьайтӀа, чаз инлай исятда чун атана, чун инлай хъфидалди чи кьилел вуч къведа, чаз чизвай туш, Аллагьдиз чизва. Аллагьди хуьрай гьар са кас, гьар вичин яман баладикай. Бес чна къе, чна ийизвач ибадатар, чна хуьзвач сивер, чна багьнаяр кьазва, чаз гзаф багьнаяр ава исятда. Бес чи дидейри, идалай виликан бубайри, дидейри, зи рикӀел хъсан аламайди, зун гъвечӀи аял яз. Чи диде фекьид руш лугьудай, Ханбажи диде, вирида чизвайди район агьлийриз. Зи дидед патай Гьасан бубани Муслимат диде Къуръанар кӀелзавайбур тир. Ну, хъсан хьтин кӀел жезвай, Аллагьдин рекье авай инсанар, мусурманар тир гьабурни. Адалай гуьгъуьниз зи дидеяр, зи бубаяр диндал хьанач. За гьабурун патахъай гьар капӀунал тӀалабзава гьабурулай гъил къачун. Абурун девир масад хьана. Дявеяр хьана, дявеярлай гуьгъуьниз ихьтин гуьгъуьна гьатзава, мусурман дин акъудиз алахъзава, гуьгъуьна гьатзава. Жезвачир абурувай са кӀани гьа аялар диндал гъиз, гьа чӀехи ата-бубайрин-дидейривай вичпи аялар диндал гъиз жезвачир кичӀела гьукуматдикай. Гьукуматди абур преследование ийизвай ман, абур гуьгъуьна гьатзавай, абур дустагъра твазвай, кӀвалахриз ийизвай. Бес гила и девирда, чан рушар, чаз гана ку, ихьтин, ну, возможность лугьуз ма, чаз гана ма ихьтин ихтияр, ихтиярар гана ма уже квез, ни вуч лугьузва кьван, квез капӀ ийимир лугьузва вуж ава кьван. Я куьне сив хуьмир лугьузва вуж ава кьван исятда. Ктабарни акъатна, любой ихьтин ада, например, мусурман туьквенра гьи литература кӀандатӀа динди, гьа литература жагъизва исятда. Шукур Аллагь лугьузва, шукур Аллагь. Заз кӀанзава вири атанатӀа диндал, зи хизан, зи мукьва-кьили, вири. Вучиз лагьайтӀа пака къияматдин юкъуз кьве патал пайда лугьузва инсанар. Кьве патал пай жеда лагьана, кхьенва гьакӀ. Правая сторона, левая сторона, вуч лагьай чӀал я? Сабур лугьузва хьи, правая сторона жеда, сабур левая сторонадиз пай жеда лугьузва инсанар, кьве патал пайзава. ГьакӀ хьайила квез гьадан гьикӀ гъавурда кьазва куьн лугьузва. Уверовавший инсанар, чпи капӀ-тӀеат авуна диндал хьанвай, Аллагьдин рекьел хьанвай инсанар са пата жеда. Аллагьдин рекьел, диндал тахьанвай инсанар муькуь пата жеда лагьана. Бес гьикӀ аквада пака къияматдин юкъуз Аллагьдин вилик хтана жавабар гудайла, жуван хизан муькуь пата хьайитӀа, жув авай пата жедач, или жув маса пата. Зазни чидач. Аллагьу Таалади зи эхир гьикӀ хьанатӀа чизвач. Я дамахдалди туш ийизвай, зун рахадайла шехьун жезвайди за гьа. Вучиз лагьайтӀа икьван гагьда ибадатдал хьанач зун. Зи 40 йис жедалди зун ибадат ийиз хьанач за гьа. За хьайи уьмуьр заз гьайиф атана. Чан рушар, квез минет хьуй, гьеле геж хьанач. Дуьньядилай хъфидалди квез вахтни ганва. Квез любой вахтунда атана, чир тийизвай шей чириз, кӀанда зи кӀвале ша, кӀанда Лариса вахан кӀвале ша, кӀанда мад капӀ ийизвайбурни ацӀанва, кӀандани диндиз стхайрин куьмек гузвайди я, ваъ лугьузвай туш, квез вирида лугьуда, гьикӀ гатӀунда, вучда, квез дуьз тарсни чирда. Куь эхиратдикай фикир авуна кӀанзава, и дуьнья мугьман дуьнья квез вирида чизва. Валлагьи, хъфида и дуьньядай. Валлагьи, чун къарагъарда, чи руьгьер къарагъарда. Жендек ваъ, жендек тӀида. Жендек чаз материя ганвай. Чи руьгь я къарагъарзавайди. Руьгь я исятда чи рахазвайди. Руьгь я чи къене авай вирида, исятда руьгь я. Руьгь хъфена жавабдар я Аллагьдин вилик. Квез куь къиямат хъсан хьана кӀанзаватӀа, чан азиз вахар, виридаз лугьузвайди за. Зи мукьвабурузни, зи хайибурузни, амайбурузни, и зи район эгьлийризни, хуьре авайбурузни, виридаз, вири мусурман умметдиз лугьузва за, тӀалабзава, куь эхир хъсан хьун патахъай куь Аллагьдин рекьел хьана кӀанзава. Аллагьдин рехъ ам я хьи, чаз ганвай фарз. Фарз кьиле тухвана кӀанзава, чара авач. Гьам икӀ гужуналди гъиз жедач. Гужуналди гъидай ихтиярни авач. Инсан вич атана кӀанзава гьа рекьел. Вич рикӀяй атана кӀанзава. Вич рикӀяй Аллагь кӀанз атана кӀанзава. Аллагьдиз ибадат ийизва за, Аллагь кӀанда заз лугьуз атана кӀанзава. А са низ ятӀани къалуриз, са низ ятӀани лугьуз, зун ихьтин капӀ ийизвайди я, зун ихьтин сив хуьзвайди я, зун ихьтин лагьана, ваъ, адал дамах къачуз жедач, зазни чизвай туш, зи эхир кьил, я Рабби, на къене лугьузвайди югъ-йиф тӀалабзава, чан рушар. Чизвач эхир кьил зи гьикӀ ятӀа. Чидач, Аллагьди чида. Эхир хъсан къведай ксарикай хьуй куь виридан. Зи тӀалабун гьам я. Шукур хьуй Аллагьдиз, чи алукӀунарни чаз адаб хуьз чизвач. Садазни чизвач, зи мукьвабурузни, зи хайибурузни даже адаб хуьх лагьайла чизвач. Адаб вуч лагьай чӀал я? Адаб алукӀна кӀевна къекъуьн, дишегьлидиз кӀев лагьана. Женщина, сура Женщинада прямо кхьенва гьана, авазва аятарни, Гьасан стхадиз хъсан чизвайди Къуръандин абур калам. Бес дишегьлидиз лагьана хьи, бес лугьузва, куь папар лагь пророкдиз лагьанвайди чи, صلى عليه وسلمдиз лагьанвайди пророкдиз: Мугьаммад, о Мугьаммад, пусть покрываются ваши женщины, лагьана, кроме кисти рук и лица, покрывалами. Покрывало вуч лагьай чӀал, чан рушар? Куь адетдин алукӀунар. Квез садани лугьузвач хьи, атӀа Арабистандин гьижабар алукӀ, обязательно икӀ гьижаб алукӀа. Ваъ, заставлять ихтияр авач, Аллагьу Таалади лагьана, субгьаналлагьди. АтӀа мекьи чкайри вичин адетди алукӀда. Чими чкайри вичин адетди алукӀда. Ну, кӀевна кӀанзава. А главное, кӀевна, чӀар пад къалурмир лагьана. ЧӀар къалурайла, малаикар катда. Малаик гатӀундач чӀар аквазвай инсан патав. Им куь рикӀел хуьх. Аллагьди куь тӀалабун кьабулиз алахъда куьне лугьузва: я Аллагь, и кӀвалах зи туькӀуьрай ман, я Аллагь, вакай куьмек ман лагьайла, Аллагь вичин лукӀрин кьилив гьасятда жавабдариз къвезвайди. Ада хиве кьуна, за зи лукӀриз гьамиша жаваб гуда лагьанвайди. Но эгер куь ибадат ийизвани генани хьи, ам генани мукьув жеда. Аллагьди куь дуьз рекьел гъурай. Амин. Шукур хьуй вичин кьадардиз, сивер хуьз куьмекни гудайди Аллагьу Таала вичи я. Чнани хуьз алахънава, квез Аллагь куьмек гурай виридаз. Ингье вун пример гъиз кӀанзава заз, вун гьикӀ кпӀунал атанатӀа чан вахтунда заз ахъайна. 13 лагьай йисуз, куьне къарагъна, бердияр авун инихъ-анихъ хьана, зун лап акси тир и ада диндиз. За сад капӀ ийида лагьайтӀани, зун тир уьстез за ийида, залай гуьгъуьниз куьне ийида. А вун кьейида вуч лагьайла, зун рекьидай туш, зун тадайди я, зун вуч ятӀа лугьуз, зун лап акси тир диндиз. За 13 лагьай йисан пакамаз, 12 лагьай мартдиз жеда заз пис. Зун са чуть-чуть инихъдин, инихъ тавун. Зун кухнядилай атӀуз хтана, залдавай дивандал акъатна. Зун трубка къачуна, къуншидиз зенг авуна. И къуншиди лагьана, гъуьлуьн папа, я, и садрани зенг ийидай туш ман, и вучиз зенг авуна, им кӀвалахал са вахт хьана. Ибур кьвен гьич секунд хьанач зи кӀвализ акъатна. Гъуьл кӀаник ква, ва курар кӀаник кваз зун. И зи къуншиди атана зи кьил вуч хьана икӀ, за и арада скорыйдиз зенг ийида. За са тӀимил кьван пис я, за вучиз ман лугьуз за ибуруз. Ида лугьуз, исятда чун хлан чкадал фена, чун акъатда лугьуз скорыйдини. Во, тӀимил кьван вуч тир, уже къвез, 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 жез заз пис, Аллагь, зи ятар чандилай, зун рекьиз, зун рекьиз лугьуз за. И къуншиди лугьуз, гьерекат лугьуз за, ам гъваш. А агъа къунши гурар кӀанай килигзава, я лугьуз, низ чир квазвани зи кефид, низ чир чӀугваз. Скорыйдиз зенг ийиз, къугъунар ийида. Вуч хьанвайди лугьузва, куь кьейил къвезвайбур я лугьуз. Гьерекат лугьуз зи стхадиз зенг ая, атӀа вичи папаз. Ахпа за лугьузва, и къуншидиз, гьерекат лугьузва, заз пис я, хваш са шей лугьузва. Короче, и скорыйди сад хьиз акъатна, и зун сивихъдин атана сад хьиз. КӀвачер отказатьна, кьил зи ихьтин еке кьве кьил алайди хьиз хьана, и патахъдин, и патахъдин, атӀа урусри ам ихьтин хьана закай, ванка-станка лугьудайди. Аллагьди наказание гьа. Ахпа атана стхани акъатна, и духтур валлагь, и раб заз рекье цӀурайди яни, гьанал талгьай гъайиди, цӀурайди за чида, заз момент рабни яни ибуру. Короче, ибур скорыйди гвайди лагьана, им гваз хваш больницадал лагьана. Зи стхадини, и зи къунши Миресди кьуна къведан хъуьчӀерикай вичи варчӀа машинда эцигна, кьейи мейитди тухвана, на сразу носилкайрал, сразу реанимация. Реанимациядиз авахьна, вилна гвал хьана са пад, янва лагьана зун, ада инсульт, ада микроинсульт хьана лагьана заз, Гуьлмегьамед духтур. Заз лагьана, аялриз, анавайбуру виридаз, алтӀуш хьана вири, къиямат инавай. Короче, зун рекьизва. Кьве югъ хьана пуд лагьай къуз, уже вилна чух хьана, хъсан хьана, за лугьуз и арада аватайла зун койкада, я чан Аллагь лугьуз за, захъ етимар, кьуд етим хвенвай дишегьли лугьуз за, захъ етимар галма, бубани кьенва, я Аллагь, зи аялар масад гъиле гьат тавуй ман лугьуз за, за дижириз зун, чан тунайтӀани за лугьуз за, за фертер, ви капӀни ийида за лугьуз за, за чидачтӀани за ийида лугьуз за. Гьа и караватдал и за яваш-яваш зи келледиз. И къалай больницаяр хьана, Каспийский больница, варцар пуд-кьуд варц хьана зун, зун хквед ийиз. Ахпа за сив хуьн сувар гатӀунна, гьа и кефи чӀур хьана ваз, гьа икӀ аваз сивени хуьн гьа къалай. Эхь, Аллагьди вичи къуват гузвайди я, заз им акуна зи чандал. Вад кьил капӀ ийизвай инсан я, жуван михьивал жез, вири патарихъай, вири хъсан я. Буюр, дишегьлияр, чи кӀвалахал абур, зи вахар, зи дидеяр, заз абур чи тийидай гафар гзаф чирнавайбур я, зун гзаф рази я зи коллективдални. Буюр, Рамазан ваз куьтягь жедалди, куьнни квелай ферз тир капӀ ая. Аллагьди агакьарай. Аллагь рази хьуй. Гьуьрметлу дишегьлияр, квез исятда и мярекатдал суалар аватӀа, чи Гьасан гьажидиз гуз жеда квевай. Буюр, куь суалар це. Заз ихьтин суал ава, чан хва. Чун яш хьанвай инсанар я, мад лагьайвал, и ваха, чун гьа периоддин инсанар я, вири запрещённый тир. За зи бабушкадиз завидовать тир, чирма чан диде лагьайла капӀ, ада вичиз садни хкуд тунидай регьмет хьайида. А чаз кичӀевилай чирдачир. Гьа вахтунлай гьа кьиле зи гьа амамаз, гила зун, зани ийизва, гьа, Аллагьди кьабулрай, вирида ийизвайбур. Ахпа гьам чна и гзаф абур чна хуралай чирнава, ман гьа абур чи гьарфарал кхьенвайбур. Заз, например, и яш хьанвай инсандиз гьа арабский алфавит чир хьана, гьа за лугьузвай гафарин мана чирдайвал кӀанда, гьам гьикӀ шагай ийиз жеда гьа кӀвалах? Аллагь рази хьурай, лап хъсан суал я. Квез инал са фикир гайитӀа, кьилинди фикир гана кӀанзавай чка ам я хьи, квез гьа ният ава. Аллагьди гана квез гьа рикӀе туна гьа кӀвалах. ИкӀ лугьузвайди я, ният хьайила, Аллагьди, иншаллагь, гудайди. Алахъун хьайила куь патай, куь алахъайла, агакь тавуртӀани мураддив, къастуни агакь тавуртӀани, Аллагь Таала, иншаллагь, квез гудайди я. И са куьне лугьузвайвал, яш артух хьанвач, гзаф хьанвач, на ктабра кхьенва, Таълиму таълим ктабда гъиз, са кьуьзуь халу, кьуьзуь буба лагьай чӀал 80 йис хьайила, ида кӀелиз башламишна чирвилер къачуз. Араб чӀал чирна. Ахпа 20 йисан хьана чирвилер къачуна. 100 йис хьана. Мадни, идаз лугьузвай вун кьена, вун ам хьанвайди я, ада мадни 20 йисан хьана чирвилер масабуруз хгана. 120 йис хьайила, Аллагьди къачуна дуьньядилай. Исятда мукьвара чна абур тир, Саудовской Аравияда са кьуьзуь дишегьли 78 йис, 78 йис хьана кхьенвайна, Къуръан хуралай чирна ида. Вич буьркьуьд яз. Буьркьуьд яз. Къуръан хуралай чирна. Ида къаст тӀуьнвалда, вичин мурад ялда Къуръан хуралай чирун. Ада яб гуз, абуруз яб гуз, чи абурал кӀелиз. Гьахьтин абур агакьзавайди Аллагь Таалади. Мурадар хьайила чи патай, рикӀел твазвайди Аллагьди. Гьа, квез меслят къалур жез, гьелбетда, хъсан кӀвалах я. Араб чӀални четин чӀал туш. Араб чӀални, шу са рикӀ рахазвайбур ина, фикир, хиял, никӀ вири ина, мектебни, ктабни, ибур вири араб гафар я. Квез са 30% лагьай жеда, 30% кьван чна ишлемишзавай и гафар югъди, гьабур вири араб гафар я. Гьахьтин кӀвалах авайди. Арабри лугьузватӀани, са бязибуру туьркверин гафар са икӀ лугьузватӀани, мад атӀабуру арабривай къачунвайди я, туьрквери, мад чал ахпа агакь хъувунвайди гьам гьабурулай. Гьахьтин кӀвалахар ава, садбуру гьана кхьизва туьркверин гаф, яни лугьуз ана, словарра кхьизма. Яз чеб араб гафар я, гьавиляй араб чӀал 28 гьарф авайди гьана. 28 гьарф авай чӀал четин жедани, я тахьайтӀа 43 гьарф авай, 44 гьарф авай. Я тахьайтӀа маса абур хьурай адалай. Гьим чӀал регьят жеда. Гьелбетда, гьарфар тӀимилвал, им регьятвал. Вичин падежар авайди. Падежриз килигна регьят жезвайди я. Гьанал инсан ишлемишзавай кьуд падеж я. А лезги чӀалаз шумуд падеж ава? Маса чӀалариз килигин чун. Ва кӀанзавайди ина рикӀин ам хьайила, куьн къаст хьайила, куьн чешне я исятда масабурузни, жегьилризни иллаки. Гьама, куьне дуьз лугьуз, араб чӀалал, вак араб чӀалал кӀелиз жезвачтӀани, и Къуръан, Фатигьа, Алгьам чна гьамиша меслят лугьузвайди я, имамди, и фекьи чизвай, араб чӀалал кӀелиз чизвай вичин дуьздаказ, гьадан вилик фена дуьзар хъувун кӀанзава. ТахьайтӀа кӀел са терсеба физна башламишзава, ахпа физ ина-ана. Ам дуьз хьаначирни, мана чӀурзавай гъалатӀар ийизва. Гьахьтин Аллагь Таалади алахънаваз хьайитӀа вун, алахъна вавай ийиз хьанач, гьар багъишда лугьуз, багъишда, гъил къачуда. Амма вун алахънавач, агь, гьакӀан Аллагьди кьабулда, им, ам хъсан жедач кӀвалахар лугьуз. Гьавиляй лугьузвайди я квезни мумкинвал авайди. Иншаллагь, гележегда анал чаз Аллагьди гайитӀа медресани жеда, дишегьлийриз Аллагьди гайитӀа ахьтин мумкинвилер хьайитӀа, гьелелиг ахьтинбур авач, иншаллагь. Гьа, исятда дишегьлияр ава, гьабурукай къачур чед квевай. КӀелиз чизвай дишегьлияр, неса, Кьасумхуьрелни аваз гьабур килигайтӀа, жагъуриз алахъайтӀа, са вири мумкинвилер ава. Исятда телефонрани, скайпрани, куьнрани вири идалай тарсар, квез чизва, дистанционный тарсар, школайрани кваз гьакӀ проходитьзава, кӀелзава. Иса алай девир, лав вири абурун девир я, Аллагь Таалади гурай, кьилинди ният я, куь хьиз ният хьайила, иншаллагь, Аллагь Таалади кьабул. Патахъай чна чи хизандал гузвай зи эр, гьам фад, геж, разница авазвай. Зи ваха лугьузвай заз на, за гана лагьана, йикъара гана за, зи хизандилай. Чна последний день лугьузвай сив кьазвай, последний юкъуз гузвай, на зарани ял гана. Гьадан гьаман гьахъ я, куьн гьахъ я. Вучиз лагьайтӀа и Рамазан вацран сифте кьилелай зи эр гудай ихтияр ава. Мумкинвал ава, ганва, сад лагьай йикъалай башламишна, кӀвана сад лагьай йикъал алукьнани, гьа вахтунда гайи ижаза зи эр квевай, кесиб касдиз даз. Амма виридалай хъсан вахт суварин капӀ жез кпӀарин, кпӀунин вилик лугьуз. И йифен, эхиримжи йиф, сив хкудзавай йиф, эхиримжи. Гьа азандилай, гъетер азан, магъриб, гьадалай башламиш суварин капӀ жедалди. Суварин капӀ ина ирид-муьжуьдаз ийизвайди я, гьа вахтунда фена, гьа вахт виридалай хъсан вахт. Ва мад гайи жезва гьа йикъан эхирдалди. Суварин йикъан эхирдалди, гъетер кпӀуналди. Гъетер кпӀуналди гайитӀа, квез агакьзава, яни сувабни амани, къазадиз физвач, къаза лугьузвайди я, вахтунда тагай мисал жезвач. А вахтунда тагайтӀа, гьа арада гунагь жез инсандиз. Гьа юкъуз тагайтӀа гунагь жез. Им эхиримжи муддат я ма. Пулун патахъай месэла, пул гайитӀани жезвайди Абу Гьанифа мазгьабдал лугьузвайди я, гьамани еке алимар я абур я, алай девирда са къуьл гайила верчериз гуз лугьузва, инсанри незвач, ана икӀ кхьенвай динда. Инсанри алай чкади чун яшамиш жезвай, виридалай гзаф ишлемишзавай къут лугьузвайди ман, ризкьи. ТӀуьниз ишлемишзавай ризкьи хьтин шей гьам це. Ана гьисабзава къуьл, гьа дуьгуьн акас, ана чна гзаф ишлемишзава. Мад шейэр ман. Алай вахтунда къуьл чна незвач адалай, гьа гъуьр незва ман. Гъуьр гьана кхьенвач ман, гъуьр хуьд жезвай шей я, икӀ я, акӀ я. Це гъуьрер патахъайни, гъуьрер куьчиз ихьтинбур ятӀа адалайвал, чпик гьикьван шейэр кутазватӀа гьадалайвал, гелкӀизвай клей хьана, гъуьр хьанвач ам хьана. Ва гьадалай гъейри, гьана кхьенва къуьл, кӀевидаказ хуьз жезвайвиляй ман ама. Гьавиляй чна гзаф дуьгуь гайитӀа хъсан жеда лугьузва алимри са, чна гзаф незвай шей къуьл туш, дуьгуь са гьа хьана. Дуьгуь ашар ман, диндани ашуниз еке къимет ганвайди дуьгуьдиз ман, вучиз лагьайтӀа лугьузва малаикри фу незвай тиртӀа лагьана, абуру недалда дуьгуь, аш недалда. Къара алайди я мумкин жедач, анжах недалда ам. Гьахьтин гафар лугьузва. Ва гьадакай вири хийир, дедендиз хийир авай дуьгуьдикай. Гьавиляй квез ван тадед фекьир дуьгуь, ам аш недайди лугьузва кван, ван таден квез. Кьадар хабар кьуртӀа, зи эрдин кьадар 2 килони 400 грамм я. 2 килони зур. Са касдилай, гьам гузвайди я таза аялдилайни ханва, адалай са югъ хьанвайдалайни, эгер гьам гьа йифиз хьанватӀа, гьа йифиз ман, гьа суварилай кьулухъ алай ханватӀа, адалай гузвач. Гьахьтин меслят аватӀа, гьар чандилай гузвай зи эр закат я, гьар са касди Аллагь Тааладиз шукур гъана кӀан чна, мад са йисуз чун яшамиш хьана, чан гана, са садакьа гана кӀан жувалай, жуван ваз паб гана, ваз веледар гана Аллагь Таалади, и са йис хьанабур. Мад са шукур гъана ийизвай кӀвалах я. Гьаниз гьавиляй ам еке зурба шей туш, квез мукьвабур аватӀа, гьабурун рикӀел хкаж жеда. РикӀел алатзава инсанри. На ам тӀалабзавай мисал туш, чна бязи вахтара эхирда лагьайла, ида мад пулуни, ида мад адан месэла къарагъарзава. Я ман, чна акси яз куьмек гузвайди, чна чаз са шейни амзавай туш. И инсанриз хьун паталди, мад куь иесивал, куь патахъай лугьузвайди я. РикӀел хкана кӀан, хъучи гъавурда авачирбур агакьарна кӀанда масабурал, ихьтин шей авайди я. 2 килони 400. Я пулунал гьисабайтӀа, гила артухни 50 манат гайитӀа са касдилай ква, гьам артухни. Къуьлуьнал гьисабайла ман, къуьлуьнин пул. Атай 30 гайитӀани, тежезвай кас, атай 30 гайитӀани жезвайди са касдилай. Гьахьтин регьятвилер ганвайди Аллагь Таалади, ам зурба абур туш. Куьн килига. Ахпа инал аманва анжах жерме лугьудай шей. Гьаман тӀвар кьван жерме, штраф лагьай чӀал ман. Жерме къвезвайди я сивер хуьн тийизвай касдилай. Хуьн тийизвайбурни пуд жуьре ман. Сада вичин гьалдай фена кьуьзуьбур ава. Гьалдай фена гьа хуьз жезмач. Мисал, къаткана хьи буба ава, мисал, за чиз хьи кас. Адавай я хуьн хъжезвач, амай уьмуьрдани, гьикьван уьмуьр аматӀани чизвач, хуьн хъжедатуш. Ада и суварин юкъуз гузва гьар йикъан 600 грамм къуьл. 600 грамм, 650 грамм къуьл гузва. Гила гьахьтин мадни пулунал гуз хьайитӀа, ана са мил Абу Гьанифа мазгьаб гзаф акъатзава, са 20 манат лугьуз чна гьисабайтӀа, йикъанди 20 манат пулунал гуз хьайитӀа ман. Гьанифа мазгьабда маса ама, мил гзаф къвезва. Вацран къене гила гьам гузва, гьада гила пенсияр абур кӀватӀ кьазва гур агудалайвал. Еке пул туш, 600 манат, 600 манат акъатзавайвал, вичиз эрна хьи, 650 манат. ХвенвачтӀа, хуьн хъийизвачтӀа. Кьвед лагьай ам ава инсанар, ибур хуьз хвенвач, ахъа хьана, амма завай жеда гьам хуьн хъийиз. Ахпа завай хуьн хъийиз жезва, къведар-амазва вацрал, сагъламвал ава, гила кьасухда ахъа хьанвани, идакайтӀа гьакӀ хуьз хьанвачни, гила Аллагьдиз хъсан чида, ахьтин инсанар ава, 5 сив ахъа хьайибур ава, 20 сив ахъа хьайибур ава. Ибуру вуч гвазва, абуру жерме гузвач. Абуру къведай Рамазандалди жезмай кьван фад, мумкинвал хьанмазди, гьатта и Шаввал вацра сувабдин сивер варзва, ругуд сив хуьн лугьузва, Рамазан ва Шаввал ругуд сив, са йисуз сивер хьтин суваб жеда лугьузва. Гьа и вацра хуьн хьуй, кьведни ният авуна лагьайвал, кьведан ният сувабдин сивни ва къазадин сив лагьана, хъуртӀа гьада жерме гузвач, жерме гузвач къведай Рамазан. Амма къведай Рамазанда хвенвачтӀа, гьада гузва. Исятда гзафбуру фикир гуз, ну, за хвенвач, за вуч жерме гана кӀанзава. За хабар кьазва. Шаз хвейидан, ибур цӀи хвенвачтӀа, шан гьахьтин. Ваъ, я шаз хвена. Шизанди исятда це. Амма ибур хуьн хъия, алахъ хъия. Гьабурни хуьн хъувун кӀанда. Гьабурни хуьн хъувун кӀанда вахт атайла. Анжах исятда шизан гайи жез гьабуруз гьакӀ лугьуз ман. Ва пул нек тежез кичӀезва, аялдиз зарар жез кичӀезва, къене руфунавай. Ида сив вучиза? Сив ахъайиз хуьзвач ман, ихтияр гана шариатди адаз хуьн тийидайвал сив. Вучиз лагьайтӀа шариатди чандиз гзаф фикир гузвайди хьи. Гьа, ибуру вучиза? Ида жермени гузва, и варз атайла, ахпа къазани хъийиз. Адаз кьве ама. Вучиз лагьайтӀа ада чарад патахъай, аялдин патахъай ада къайгъу кьван, жуван патахъай хьанвач, чарад патахъай. Гьахьтин месэла авайвиляй, абур чаз чир хьана кӀанда, и пуд месэла акадан кӀандач. АкадарайтӀа, ахпа имамди икӀ лагьай тир, ам лагьай тир, амма дуьз жедач, Аллагь, дуьз гъавурда кьун кӀанда, Аллагь рази хьурай квелай чаз. Гила чаз амин кӀанда, закра. Амма савкьватар гъанва иниз, библиотекайриз райондин. Има «Благонравие праведника» лагьайла хъсан къилихдикай ктаб я. Исятда чаз бес чизва, квез и ктабар кунва са чиз, и гъвечӀивал хьун авачир. Инал гъанва, ни килигайла чун, лап важиблу ктаб я има, тиражни да лап атӀа 50 агъзурдалай алатна 100 агъзурар агакьнава и ктабдин тираж. Инал башламишзава инсан квекай халкьна, вуч я, нефс вуч я, руьгь вуч я, вучиз чӀуру патахъ ялзава ада. Ахпа инал лугьузва пехилвал, маса ихьтинбур. Гьабурукай гьикӀ инсан къутармишда жув, жув хуьда пехилвиликай, адакай, муькуь пис къилихрикай. Инал ягь-намусдикай, яни вири ихьтин хъсан къилихар, хъсан къилихрин ктаб я има, има язва ада, Дагъустандин муфти, муфтидин ктаб, им са араб чӀалал акъатнавай кхьенвай тир ада, араб ктабра гьабура кӀватӀнавайди я, яни чна вири, чна чалай са шейни лугьузвай туш. Чаз икӀ лагьайла, са бубайри икӀ лагьай тир лагьайла, чна гвай ктабарни, ибурни ман, и ктабни араб чӀалал, чи ата-бубайри ятӀа 5000 йисан вилик кхьенвай ктабар. Ибур ктабар гвайди мад ихтилат хьанатӀа, и адан музейдиз фена квез чиз, Алкьвадар Гьасан эфенди. Гьаниз фейила жувазни аквазвайди, я, за ваз и ктабар за и медресада кӀелнавайбур, ислам институтда. Магьаллини, Ихьяни, масабур гила тӀвар кьаз хьайитӀа. Алкьвадар Гьасан эфендиди, гьадалай вилик кӀелнавайбур, гьабур гьа са ктабар чна кӀелзавайбур. Идани, адан шейхди, ида муфти, шейх Дагъустандин. Гьада кхьенвай и ктабра герек тир, алай вахтунда чаз вуч бес жезвач лагьайла, къилих бес жезвач. Исятда чи дагъустанар, иллаки и Дагъустан мад гьич лагьайла, дагъустанар исятда гьикӀ ава тухузвайди ман чеб, къалурун патал идаз, адаз лагьайвал, Урусатдиз фил генани пис жез. Дагъустанар лагьайла катиз ибур хьи, кичӀени ийизва, калтугни ийизва лагьайвал, хъелни къвезва, дакӀан жезва, вучиз тухузвай къайда чин тийизвайвиляй. Къилих авачирвиляй. Адан исятда алай вахтунин месэла я лагьана, кхьенвай и ктаб дарман лугьузвайди. Дарман духтур кхьизвайди чин вахт атайла чкадиз, кар физ. Амма гьахьтин дарман лагьай чаз чаз, иман чалай ихьтин ктабар, чи муфтиятда, райондин мискӀиндин ана пата, чи пата чаз савкьват яз гуз кӀанзава, квез сад лагьайди и библиотекадиз герек кьадар ктабар, вад ктабар, ма инал 30 ктаб ала, ина ихьтинбур. Хуьреризни гудал, иншаллагь. Гьар са хуьруьз, ина абуруз савкьватар ва гьадалай гъейри куьрелди инал чна абурни, ихьтин абурни сив хуьникай буклет гузвайди абуруз. Сив хуьникай ва сив къаза хъувунин патахъай, эгер муькуьралди ам кхьенва, квезни са гуда абур, иншаллагь. Гьа ибурни, иншаллагь, куь библиотекайриз лавал. Гележегда Аллагьди гайитӀа, чна генани куьмек гуда, гьа и диндин рекьяй чаз аквазва и зайиф заман куь элрал, ивлатра. ТӀимил ктабар ава. Лап тӀимил ава, гьабурулай гъейри диндин ктабар хьана кӀанзава, ахтармишнава, и гьар вуч кӀанзава квевай эцигиз кӀанзава. Библиотекада гьихьтин ктаб хьуй, са гьа патахъай списокар авайди я, дуьз къвен тийизвай экстремистскийяр, муькуьбур, табур. Гьавиляй чун алахъда ихьтин вич дуьз авунва, бине авай хъсан, гаф тир хъуьтӀуьда, ихьтин ктабар Аллагьди гайитӀа агакьариз. Чухсагъул ятӀа, чан сагърай. Аллагь рази хьуй, чан сагъ хьуй. Квез виридаз сагъ чан хьуй, балайрикай рикӀиз регьят хьуй, дуьнья ислягь хьуй, берекат бул хьуй, ризкьидиз хьуй, садан тахьуй. Амин, я Рабби. Амин.